Pepper. Thank you so much Daddy daa sa pag-rescue daa sa iya. Nagtaba na daa siya. Thank you daa po, talab na love mo siya kahit marami ka na daang ibang dog. Hindi mo daa siya tiglingawan. Nagpapasalamat si Pepper po da pero siyang basog and nagtaba na daa po siya. And yung skin niya po, nagray-ray na daa siya. And super happy daa siya digdi sa tuya. Smile nga, Pepper. Pepper! Pepper, happy ka? Ugly. Ayaw niya ngayon mag-smile kasi emotional siya. Happy birthday, Daddy! From Pepper! Happy birthday, Kuya Brent. More success in life and wish ko sana good health lang per me and happy lang. Hi, Daddy! It's your boy, Eloy! Tingin ka dun. It's your boy, Eloy! Happy birthday po from Eloy. Gusto lang po ni Eloy mag-sorry, Daddy, kasi pirmi po silang nag-aaway ni Daddy po niya. Pero love na love ka na po ni Eloy. Sana pirmi ka pong healthy, Daddy. Love you! Tita Brent, wish you all the best. Hi, Daddy. Happy birthday from Orphe. Happy birthday, Daddy, from Orphe. Rawr! Rawr! Friend, wish ko more progressive and more wealth and good health and sana pag ka mong maupuan. Thank you sa kabus and then happy birthday. Hi, Daddy. Happy birthday, Daddy. I love you from Primo. Love na love ka namin, Daddy. Lalo na si Primo. Na love ka ni Primo. Mwah. Mwah. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy from Primo. Hello, Daddy. I'm your firstborn, si Vanelly. Pabibiyon, Daddy, huwag ako mag-message. Naiibig ako siya. Nagpapasalamat na po si girl. Daida po siya tiguguto. Dawa da grabing training niya kadto. Pero ngunyan bawing-bawit man sa paglab sa iya. Thank you, Daddy. Tas sobrang taba niya na daangon sana mag-diet naman na siya. Promise niya Daddy na dain na siya mga papadus. Yay! Happy birthday, Daddy, from Daddy! Yes! Happy na siya, Daddy. Bye-bye, Daddy! Hi Kuya Brent, happy birthday. Ang wish ko lang ay sana matupad ang mga wish mo. Yun lang, we love you kahit nakainis ka minsan. Sa tanda mo na, pero truth hurts. To more libres, to more birthdays. Hi, Daddy! It's your boy, Shad. Happy birthday, Daddy! Sabi ni Shad, love na love ka ni Shad. Stay happy, Daddy! Okay, next! Happy birthday, Kuya Brent. Happy birthday. Hope you enjoy your day, Kuya. Thank you sa lahat. We miss you. Miss agad. Sana makabisit ka sa Sydney. Happy birthday, Kuya Brent. Thank you Kuya sa lahat na take lessons and things na shinare mo sa akin. Sana makapunta ka sa Australia. Yes. Sa Australia. Mag-visit ka sa amin. Happy birthday. Daddy, happy birthday from Albert. Thank you da po. Dating adapt mo siya. Nagtubod ka pong i-adapt siya. Kang nailing ko siya. Super thankful sa inyo si Albert. Tapos mo siyang may dog food na top free. Super happy siya dito sa bahay natin. Thank you, Daddy, and happy birthday! Lower pa!
Happy birthday.